Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Mga yeri kau mga yeri sa vini tapuat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Polar kau ngakau. Ay kisaung ya kakawang ay kaksaung ya vi ile tua. Hallelujah. Praise God. Alfa malo si mo tato ni tayo. Ako tapuat ile lava. Ako tapuat ile tua ile lava. Ako vek kapuat via moi. Amen. Ole tapua isili e kaunga kapua e o tapua ile fia sisila mai le tua tapua ile nganga ato mal fa maoni awa a ole tai me fa mangia mai le tua ile fa mangia le lava mai a. Praise God. Hallelujah.
ni vai aso. Hallelujah. A fai o esu man ni tai au. O se meo ma mafai lo mafau fau. Praise God. O se meo fa lave lo sau ni tai au. Te mana fa manati ati oi. O lo sila fia ile tua pe malava. Lo sila fia ile tua la no fo ilalo ma lo tu ilunga. Sila fia fo ile tua tato mana tina tunga. Fima ya e fua tia ile tua lo tua. Mauluma ai le fai fo isitale lo mutu. O sila fia ile tua. Fata tia la se meo tau fa lave i lau tapua inga ni tai au. Ai ave lo atua mo le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Fa leo telo mai lau praise the Lord. Praise the Lord. Praise God.
o ia o le atua, o ia o le tupu o le ali o le atua malosi o le olo maualunga o lo tatou la fitanga o le puluvanga. Haleluia, e pa ia le atua e mamanu o ia o lona alofa e mai le babau e o lava i le whaababau. Haleluia, praise the Lord. Thank you, Jesus.
e le whaititia te maha o lo whaamaoni o lo wanga lelei o lo walofa tūnoa ia vi ia oe mai le ta ele o mātou lotu vi ia oe le o soa e o le lase ia oe na te hoto ifu
Vi ia o ia so uma o lo mātou whiola i waina e whaia i mātou mō lo vi inga. Whawhitai ta mai mea uma lau. E moni o lo e sila sila mai mea uma o lo mātou mawhati ai. A anga lei mele nei aso ta mā. Lau au no le atu lai mo lau upo lau whau unga au anei ma vai mai ona tumuai. Se ia o le alofi ona vai. Whamania nei o mātou mātua. Whaleanganga. Whamania na mātou ainga le nei aso. Whamania e so se tasi. O lo mai mo mai lunga o le live. Silio na e whamania e se anganga o le iloa le nei aso. Whamania lo lua i Israel mona tangata. Whamania le misiona lalangi. Whamania e whai evangelia ma misionari. Ia foi matu mau le vi inga ia te oe. Ala langa le whanau o le tua. Amen. Praise the Lord. Whaftai tātou alala mai lalo. Tuna atu le tamā. Tai au. Thank you, worship team. Suelo tu si le lua tu puolo na mta upo fa. Second Kings chapter 4 verses 8 to 10. Pai poi valu tau sfulu fa mal mole. For your moral to see, why don't you say amen? Amen. Lili. Talo fatun le tai au tatu ainga kalesia. Maulunga se vi inga le tua lo vi inga le tai au. Well done. Amalo fa malo si me le tai au tatu o mai ta po i le tua o le ana le pule mana o le ana le vi inga. A tatu whaitau mai le, whai upo e walu whangata mai whai upo e sfulu, lua tupu ana mta upo e wha, whai umoa tatu whaitau mai ei whaumul mole. Faya tuai mea o ia I natane. Pau tamai. O iloa o le tangata whaia o le atua le nei. Leso. Titi I ruma. Masa lau, masa no koa. Masa tukunga la mepa. Sau ko o ia ia natane. Ia wade ai o ia. Amen. Fai tau mai fai upo e sfu mar faa fa ol mole. Tala masani le fefine sunema. The Bible says she's a well-to-do lady. Olona winga tu le leilo na inga. Isn't it funny that sometimes solo le lei me tolu tatu inga. Ngalo ya tatu le tua. Mai le fionga pa ia le tua le lotu palangi nei tai au. Be desperate for God. Langa angala le desperate tatou mana unau I le rii le telo taimi. Pe esa mana onga o tatou tangi atua I le tua.
Mai le upo le tua nei tai au, be desperate for God for what he has already done. Ia tātou nau i le tua, e le ona o mana onga, ai tātou nau i le tua ona o le taulanga ma mea ua umo na i whaia mo oi mau. Amen. O le whawhine sunema, e tū le leilo na inga, au te whia tau tala le nei tai au se me tā upo e whaupuina whapea, e le ngalo i le tua le tangata whamaoni, ma le tangata whaime le lei a te ia. E le ngalo i le tua le tangata whamaoni, ma le tangata whaime le lei a te ia. E iai te me solo le lei e tātou por kalame i te tonu o tātou ainga. Without knowing it, sometimes we have no more room for God. E iai te me solo le lei ma mātongo fia tātou por kalame, wala por kalame i te tonu o lau whale, o le ai savano, o e pisia, o le ai mare atua i lau por kalame. Au te whamanatu ia te oe, e le ngalo i le tua. E le ngalo i le tua, e le ngalo i le tua le tangata whamaoni, ma le tangata whai me le leimo ia. O lona winga, gateway, to e sua sava no lau sava ringa 24/7, e to e whaofi ai le tua. Langa, i to tono lo wa inga, to tono lo wa inga, o lai ai mana o ngā whatatia e rei umaunga maua. A ua ngalo ia tātou le tua ngalo toi ma mana onga i o me te tauna whamanuia mai le tua ia te oe mau. I aso umo le soi fuanga mane o langa. O le tina lea, mai dus pa ia, a pasi i fo li sei e luma ma kiasi lana o auna. O ngā wara au le whaafe ma salo se fingi sabo, amen. Mai afe mai ngā o le whaile mea tawai singa nua i puki singa maro longa. A where whale, o no whawhanga rea, o le tangata mā tāla i le tua le tina rea. O sionga ko olua, mo koe inga, ngofo as koe inga i elang kurimangu. Ai whai uma le tu ele tina me uma o le tina mā tāla i te tonu o la inga, se esen mā ngai o le tangata mā tāla i te tonu o la inga, amene. Whaafela ia, e loa ele tina le tala noa a ele saia langa au ono ia ki asi, ma le whenga mea e loa ele tina, le ingunga le ipuki mara kau samia elisaia, e loa e ele mamalu, e loa ilana tala noa, e loa na tufa mai, o le tangata o le atua le sa whai tono na whale. O ngā whili lea o le whinga sungema lea, pa mai lona tōrua, se ka whai asinga potu le whiawhia o pito i lunga, a afe mai a sa vali mai lau au na le atua, langa o teiloa, o le pa ia o le atua le iei tangata lea. A pasi fo ka fa fere afe mai le ka ku lungo se sofa le piko mai lunga i ai ku le singa lau ma singa moenga e malo lo ai oia kelo e manga ia i o lau ta talo mai fa fitai le tua me fa manu ia le tua ia te ai silia tu na matongo fiel tangata e matala mai no fa palango le proactive ono no winga e te tapina ina se mea more tua ai le fa maruia mai le tua ia te oi tangata ngai matala tangata ngai fai mele lei tangata ngai fa maoni le tua e su e amanoa po fea se vaenga o lona soifuanga to tonu o lona inga to tonu o lana luenga le tua to tonu o lana faifunga luenga to tonu o lana onga po fea i se meo i e ma fai ana fa ofia tu ai le lei ma le matango fio lona tua reo o na iei o nga fai le o le fale fai le potu a o mai la ele sei o nga varau rea o nga afe mai rea fa mai le tus pa ia le fai upa sumar whaaren kako fai kau inga fe sidi aku ele sei a ia kiasi langa ona e loa i se me manga o mia e si fine lea. A kali mai ki asi. O toe i nā rona tō lua. E le ai sanga tama. O le i loa e rau onga. O le there is a need in the home. O le ele mana onga. E le se tama. Toe i nā le tō lua. O lona winga tātou o i mesa sao. O le koe maua sko ingas kamakiki. Le koe maua la uas kamakiki. O lona winga. O le toe au iei le talanoa, o le toe au iei le tatalo, o le toe mana tua fo i le mana onga i te tonu o whare.
E iei se teimi e whātua tōna, iei tātou tonu o tātou ainga. Langa o whāpea tātou, o pāsia tātou inisi o whamanianga le atua. Ai ngalo ai a tātou, e le ai se me le mawhaia le atua le tātou tau auna iei. O le tangata whamaoni, ma le tangata whai me le lei le atua, a whea oe le atua o ngalo whai me le lei le atua ma lo whamaoni, watch out, langa o le atua, whai me mawhai. O lea la e tala noa, ai whamai ki asi, ma kua rong kōrua. Whamai loia, Eliseia, whaisi no ma kua, sau loa e. Whikisung e malea, whamai ia, Eliseia. The same time next year, tau sanga le, temi whapene, o lea si ei, se tamaititi, lau tamatama. Mai si whinge, oe, o le almea o le whaia se whamatalanga whapenga. Hallelujah. Ma ngai al kala finga le famai a. Deli ye o tangata o le tua. O te ole mai lau au na fafine. A kongo ye se ke minga vara au isi finga le tua i sangatama. A tonu ye se ke minga. O moli e la mana onga masiona tolua. But this time is different. We ele mamalu le tua te tonu rainga, te tonu fale. Tonu lato maftanga. May say same time next year, you will carry a child in your arms. Ele whaingo fie o na talitonu. Ai sea, talitonu ngamara au le fingele le tua sona mana onga i se tebi o tea. Pei o nele whaingo fia ia pe te runga kelkongu ia Yesu mai. Toi tu atu lalole, the fishing net. A rewa lewa le po o whangota. E le whaingo fia o ngā talitonu. Ai ma whai e tangata, wha ma honi ma whai me lei le tua. Le tua awanua i le tua, se ngā ioi mai le tua. Umanga seki le potu. Mai le seia, whauta. O tinga ina oe ono ma uai nei sauninga uma. Se a se me whaia moe. Yai meilo no loto, she had something in her heart that she wanted God to do. E peo oe ma ule nei taiao. E ele mangai lo loto ngai te mena oe whaia le tua mo oe. E ele sagata lai mga o mia le freedom ma le salotonga o no loto. Ai sea tatou whalongo a matarivi inga nei taiao. E tā ua le sao loto le tangata e tā puai ma vivi i le ri. Nei le tanga les tangata ngai mga oe whapupula. Ma whapupula nga mea lofa nga gift nga mai e le tua. Peo le tātou mori ma wina alo ma whanau whanga ina mo le tua malona vi inga. Iei nisi alo ma whanau. E ei whainisi ma tutua o tātou. Lai tātou ne nau ia whapupula rau mea lofa nga mai e le tua malona vi inga. There is somebody this morning that is hungry for the peace of God. What do you have in your heart? This lady learned to hide it. What? A ina le mafau le fine le a o tu lo longa manatu I se tama. Le toi tala loa re unga iloa. O koe inga lona to lua. Ai pena ta ua nei tai au le mawhai al tangata. Ai mawhai le tua. She got to the stage where she pushed away the promise. For mai le ali ie le tangata o le tua. Se aue ke whai whaore ole mai ke o se mea ngai kai au. She was pushing away the promise. O te atu I le polomisi ua mai le tangata o le atua. O te atu I le whamanianga ua mai le atua. Te atu le possibility o se mea whau whai le atua. Ai sea, o masangi ai le ai o se mea. A le tangata wha maoni mar whai me le lei le atua. E saunia le atua mea whau moe. Maybe that's what we have been doing this morning up to today. The very need that you have. Samana ongoro ya te oi.
E lata tulo e lau tapenanga i le tua. Wa i loa ma maru i le tua, ma whenga whaia i le tua. Ai ngofa tātou ia, ma masalo salo ma natu natu oi. E le kai kai ngawhaia i le tua mo au. Family, paualau mea, and I encourage you this morning, wha maoni mai whai melele i le tua. Ngā o anga kei loa lau wha maoni ma lau whai melele i le tua. Ho laku nge konga pass-through ma, tama o laku e whola kua ifas pepa kau le siku. So e aku konga le cubicle. Ia, o alu le si pepa o pa u lalo pa u. But you can easily see langa foi e grey le floor. Ai pai le pepa longo inga. So sesia kofu kongui, ai va ai. O kuala mo kilo whapea. Ke a foi kaka yanga mai kongui, ma leva ai nge mea. Yang o peno le aku filo le ma la le aku kongo la pisi ai sa. Fai mele le ya oi le tua. Se o waku lai kongu au sau kongu foi le ko kofu mai fafo. Ai fe koi ma au la vale la iki le kongu la ko kama vai pepa. Ele se mera ka ko kongu foi le kango ka kama. Ele se fa ka inga amene. Fai mele le oi le tua. Nanga ele me ke mele lo ko le ska. Ai lai lo mai le sangata ai se sili ai. Ngai susulu mai fofonga o le tua i lunga ia te oi. Fa pera ngang pa i o le tua oi ele ready la le fe au i mea langa le e kala pelo se lunga me maurulunga foi au i lang kango. Ai aki ngalonga vai nga de kango le la pisire la folo le ai. Fa kai le tua nga mai malo se e kano ai ngai la pisi. Praise the Lord. Fa mani anga mo mai le tua. Don't push away your blessings. Ai fai melelei mai fa maoni le tua. Watch out. E fa manuia mai le tua ya toi. Pese ila ke elo mo si finger the blessings. But in the Bible, get on. There is no record. Le ai ma se me ta o mai kongul tus pa ia. E ia le fa tua le tinada. E le ai mangi me foi quote mai ingi verses va pe mai tina o le verse le le ai ma se me fa penga. Ai nga wha manuia le atua le tinare o ngofo wha mua le atua. Ngai sei la tau sanga e te sapai ai sau tamatane. But then one day, o tilanga tama. Whaingo whianga wha maili tinare le ia le seia. Ke de whia koe ke oe, mai sau kama. Ai ngai maia, you gave him to me anyway. O rara melo kupule woki. Avele le tinale le tama. Ave lungo le moenga le na ta pena mo le seia. Fata oto le ilanga tama i lungo le moenga. Ai fatali lo. Se toi fo i mel tangata o le atua. Fe au lo le tangata o le atua. Fo i mel le seia. Nga o fe au. Sauro le seia. Mal tu spayang ta oto i lungo. Fa lo lima. Pa iong foringa le tama. Ma whanawhana lo na tino. To e ola lo le tamititi. Praise the Lord. Fast forward mai la le tātou tala. O mawai ngere fitu tau sanga. Tātou o le lua tupu. Tau po e valu. Tamititi le anga oti. Lewa tu i te tonu le maoto le tupu. Praise the Lord. O le tamaititi le asa lei fesili yai le tinale i le tua. Ai nga whamanuia mai le tua ia te ia. E leo koe fo i mai longa ola. Leo umar fitu tau sanga. Ai leo tu i tonu le whale o tupu. Family, o le asa mea nga whamanuia i le tua ia te oi se taimi o te. A wane ngalo ia te oi mwhainga e mai al whamanuianga. E whama natu wai. Le whawhita au li o lo whailoa i mo oe le taimi nei. Le mamalu o le tua whamaoni. E le suia le whamaoni o le tua. Nga whai mea lofa ai le tina. I nga ua tau nuu atu e le seia. Tasil tau sanga e mawalanga tama. Sapa sapaia ranga pepe. Ai o mai. Le ua o mai i le whalo tupu. O fitu tau sanga. Le ala e maua i te tonu. O le tupu le am tau pa e varu.
Ngā oti le tamaititi lazy season. A le o tū ta whatafa o le tina i lazy season. Ai sa o le tua whai mea mawhai. Le tua wha maoni. Wha mai leo o le tupu ia kiasi. Kiasi. Le au na le alseia. Si e wha makala me awa venga ia ngā whai alau kama leo ilseia. Halu ro le akor wha makala kiasi. Mai kiasi. Ma ko akul vai o i tanda ai kangol ko inga se ilonga ofu. Kai. Vai lua leo le vai sau ai le si tu au le si tu. So po ia ture le sei le vai alu mo vai lua inga ngai o i tana. Meile si keimi nga ona ai foi le vai o poisonous le vai. Kangol au ko inga. Mai ma sima lafo mo lulu lunga le vai. O ngā mā ngalo i lea. Wha mailo tus pa ia le ngata ngā le leire vai. E whinu ai tangata. A ua hola ai fwoi. Ma la au ma mea tōma whanua. Praise the Lord. Mai kiasi, i le tupu. E iei fwere skemi ngā le ise vai me sa mako iai. A kei wo, tatalo e le seia i le tua. O whanongo longo kwa karolo ko inga i le tua. A mai leo le tua, o ralu, watu le matangi tau te leiloa. Lua tupu, tolu whai po suma le ono, tau suma le valu. Mai alu, watu le matangi tau te leiloa. Tau te leiloa foi le ua ma le timu ralu watu. A ole a tumu le vanu le vai. Tau te feinu ai, ma whawhanga ma whawheinu ai tau lafu mamoe. Va venga ia leu wha makala. Wha mai le tupu, wha makala mai o lama se si mea. Mai kiasi. Ma ako e li si finga ngā. Whameli fine, koi kikia uma me ai kongoronga whale. Ngā singa ka mai sua o ale tonu whangu. E uma roanga whai si ka mai whalawa, maka whalawa. Whaile la me ai maranga tama uma roanga ai. A whiatua i loko inga. Ka ngai mai le whangu. So e me mangi whangu ko kua oi. Lau mai, lingi lo, whamai kiasi. O kukua maka maka. A lai lingi ara whangu. Singa i ka mai whangu. A whiu i lingi ele uma. Lingi a lingi a anga le kukumu u mafangu ngā hao mai ele uma suau whaongo longo le tupu a ele ka ue ki asilisi wawenga e ele wawenga nga ele ka ue ki asi nanga langa maa ai ki asili wawenga na wawenga ia ana amanu nanga mai ele saio na manu sau i ori tanga e ka ele kofu whafiku oi ia ele fia sau e sisi piko ngā rewa inga oi palpala anga maulalo aloto na manu sau kofu oi whamalolo ina koe mole mole longa kingo pui o skama karvou foile skama lai kiki foile whamai leo na manu ia ele seia e mea alofo i te fia wātua ia te oelo sunga o nga whaftai lau te talo o malo tua, lau wha maro loa ia tau. A he mail sayo, le ai, le se mea la whai nā tūranga, lau sunga, pa kia ngā mea alofa. Te maua le lua tupu, tau pa lima whai po lusu whaa, tau lusu me fitu. O nga, le liu leo le sayo, a la la aku kiasi mai mea alofa ia ave mai ia. Whesire aku e le sayo kiasi, o ama o mea ngai whai, o me kiasi. Ele yasgi me fai o le ke kukui. To mele seia, mo iro le leia la o mea ngang fai. Ke langana me la o yawe. La le pela o e malau whangau. Le pela le anga mangu. La transfer mea ki o e malau whangau. E au ngā tupulanga fu le pela i te tonu o roa inga. E reisi se fia wha makalangi me whapea. O ngongi wha whika ulinga iai. But let me say this. E mai ki asi le mea ngā tupu ia te ia. A o le whamatala e ki asi le tala i le tupu. O le tū ki asi to tonu o le moto o le tupu. O la le winga le mea nanga pewhon tātou whalongo i le nei tai ao i le upu le tai ao nei. O le pela ma tangata mai o le tangata ele lea ma le palpala ma le lea ma le ia. I lea vai tau o le soifuanga tonu o whenga ingi tuwai. O lono winga. A maua o ele le pela e whafo ma le pā oe. E lei
tonu ora inga le tonu ora fale le tonu nunu ai su ese me mai fa fo ave fango foi a o le fa matala e kiasi le mea lenga tupu fa ngalo le kiasi le au ona le seia le mea le pelaia ai le tu tonu ora fale le tupu matala tala no le tupu o le halo inga le mele e le ai ma se me fanga tala le tua Muli la ona le tua, fa mai la ona le tua le pela wa e mana fanga e au nga tupulaga tono lo ainga ai halu sui le tua fa marolo tu le tono le moto tupu tala normal tupulanga o ai le tupu lo wali fa ola mono tua o ia nga kem fainga sui le fa le tono manele le nga e ku mai oi o le tangata fa mamaina. Praise the Lord. Tua kiasi, tono moto tupu. Lata fu ina o tatou. Oro awa noa fo i whamarolonga re tua mo tatou. Family ei teime, o mai ai. Le manau mia o le whamarolonga. E fu inisi o tatou leo te iloa manau mia o le whamarolonga re tua ni taia. Alu le whamutalanga ki a sia whamai. A heila malesi wa finge ngai ngā sunema. Ma wako ala au wala he wala au masi finge afi mai se whaise me tau wai. Ako le ai ke o ngofo le finge manu to lua whaile poko ma uilunga. So se kai mea nama ke ako ai e malolo e alu umatai e alu ngofo ilunga stani whai kau. Wha a whama ua lai kare. Whamatala le kiasi mai. Ai le taimi ngoti el tamo titi. Saula le tinale avel tamo titi koi fa ta oto le leirungo le moenga me ta oto le ona le tu. Fe au mai lori se ya lua ko lola ia lo koi. Alu kong anka pongi al fai ko fa longo ko ka kalo lo koi. Kalo el se ya le tu. Ei umia talo te tala mai fai to o mai ma sa vali mel se ya mal tamo titi o to. Ai lae tala noa. Ia ki asi ma le tupu. Ai tau nuu mai lo ma le tinada. Mai salamo e salau suma le iwa fai po e salau lufu lima ma le salau lufu lono. Psalm 119 verses 125 to 126 for mai. O lau au auna unei. Ia e whaaloto matala mai a te au ina ia o loa au tulafono. Wo o mai ona po e ngā lue a Iova. Wo so lia e i la tau lau tulafono. The time has come for my God to work his miracles in my life. O le ata leo le menga tupu. O le tina leo. A whai e ki asi ra matanga na tau poe wano. O lewa o mai leonge i tu tonu o le tātou nu. O e se sia tunu. O e masia u tama. Se i mai ale famine ma leonge lea. O na toi fo i mai lea. Picture la le lo mago fau. A ku rai mai se whawhika auli nge iau kilangi. Ai whapea ku sesi. O se sia kungu. Pe o e Australia. Pe o e Amerika. Pe o e Samoa. O e kukuira. Whimea. Se umba leonge. Ai umba leonge. Leo whamanu ia le tua. Ai toi fo i maltinale. Fo i maltinale. Ai lona nau tanga. Nau longa loto. E toi maua longa fale. Toi maua longa whanua. Toi maua uma menga ia. E le aia se isi ngā toi maua mea uma ngā le tupu. E kele ngu matunu usama whainga alu elo le tinale. Ai toi fo i maltinale. Toi fo i mai le tupu. O le taimi tonu lava o le whaamatala e ki asi le tupu lea. E iai le tina ngā oti lana tamba, ngā siionga lima, koe waku koe whakaakia le moe ngā mena te oto ai le au auna le tua o Elisaia. A o lai whaamatala ki asi, ai savani mai tonu le tina. Out of all the days, out of all the years, ke leo tausanga,
tele o masiga, tele o aso, tele o atulungu whainga alu iai. Whainga sulu i tinale mo se sosoani. Ai toi mai a ere tua. I le taimi lai tana noa ma le tupu. Absolute, perfect timing. Ngā ole atua e sa o e kaimi. Anga sue e le malosi ki ngā rea. Ngā ke le koe mōrong whangua. Anga sue e le poto mana mana. A te le toi moa se mea. A ta ngai fo le tangata wha maoni ma tangata whai mea le lei le tua. Ngā toi fo i mea longa loto mauralo. Sau ai le tupu lea. Fesili ai lona whanua ma mea tō tino lona inga. I le loto mare anganga mauralo le tangata wha maoni ma tangata whai mea le lei. Ai kaimi e le tua le taimi. Family. E kaimi o mai whainga tā ia tātou. E pea la wakwa la le koe moa se whamurianga mo se mea. O ngā sui leo tātou porkalame. Tātou nau o tu rifso swania lea, ma lea, ai whawhelea. Lo sila mai fufonga o le tua. Pauarea, tā pena e oe se whamaoni ma se mea le lei, e te whaia i te tono lo sui fuanga, lo ainga ma lo oranga. Ai tuu le resti le tua e porkalame mai le tua. Ma ngaia sau altina fama le mole alo fionga le tupu a me kiasi ki ngala lea lengo whea koe a kongo ki reifo ki ngā whapea au le pera lea lengo uloa a lo vai me koe i mama le tua whai mea ma whai mai tupu sau auna koe whafo i le whale le tina lea toi whafo i lona whanua I le taimi lea o le fitu tausanga o maianga ua i el tina lea. O mea umanga tutupu maola ta mao ainga nga mo tono whanua lea ma le property lea. Koe ave umala vai i le ainga lea. Ngā o lea tua e mwhainga whaia. Remi, o amai kako ngi kaya. Tango e koso mai lau whamurianga le sa whamanguia i le tua ia te oi. E whapupula i e whawhika uri ngā e whesa maua e lingi kai au. Nei e skemio kako e olo kemio whawhitau. Ia whainga tā roa le tua sa whaile wabenga e lo soifuanga ma tātou ona. Praise the Lord. O tina lea. She never stopped telling her story. O langa story lana soifuanga malona o langa. O langa wha maoni le tua, ma le whai mele lei le tua. Family, never stop telling your story. O le ase mele lei nga whaia le tua ia te oe. Le ase ao onga. Lo wha maoni ma lo wha silisili le tua ma lo wha mua le tua. Wha mone mole le tātua ainga. Don't stop telling people that story. Langa ke le pāta le tua, e lo umai tangata. Sila fia fo I tangata uma, tātou te le mawhaia, ai alanga whataunuina manuia, onga le tua soifua le tua manu malo. A mai lau savalinga ni tau. Maltupu, give her back what belongs to her. Koe ave uma ei, mea le nitina. A whaie, mga kua uma au nau kiasi mea umanga whaia le tua. I wawenga na whaia le tua o whiawa I marang koe inga ia ilsaia. Perfecta le tua. Lai mera tātou le mana tua he le ano no I whamunianga le tua ia te oi. Hallelujah. E kei me whei se kā kou whawhita uli ma whengata. Pese le iwo. Kala isko inga. Pe o mūr kuli mango le whale. Don't give up. Don't break down. Break through in the name of Jesus. Ta pena se siava noa. Whaulu whale me ma malu le tua I te tono roa inga. I te tono roa langa. Whamaoni le tua. Se whai mea whamaoni le tua. Wo ngā o lava ke le ala ngā upu whakua ke ole ni tai au whamaoni.
Ngang fa kwa fa maongi e loa e vakua le ngango le tua ke oi. Se me ke le o fa maongi e le tua. E le o se fa msingonga me le fai. Le ai. E le se interview me le fai. Ai ngango fa mana church ya te oi langa i momole tua le ngango le tua ya te oi. E le fai ala e le tua i songa to ta mai ma sanga to sa. Fai longa lo fa langa lo fo ya te oi lo na tali lo fo ya te oi lo na fine. Mga o le tua fa manuia ya te oi. Pe ona fa manuia e li tinare. Ma ngai e lo fai kau. Wa ke la ka me la kwa ka fai ka unga ka le mele ka me kikile nga mo mo la ka nga ka loinga a sa nga lo ya taita nga wo til ta mai titi ai ko e va ku ka me kikile fa ku ko mo tol tupu fa na u i va venga o ti a fa nga ina tupu tonole e le tu e tonole mo tol tupu sa fa pe nga le tu le ta tu cha ona e si lunga le soi fuanga ma sa valinga I me whaia tupu mo loso I fua mo tatu wola. Yesterday is gone. But that blessing, that anointing, that miracle, that healing, il menga whaia le tua eke oe. Tango e mai le memory ngā. E wha sanga, e wha whika uli ngā, whai loa i wha taia I ma oe le keimi. La se challenge lau sawaringa. Wha ali ele ma malu le tua ngā tali mai ate oe. Ele suia le ma malu le tua. Ele suia le wha maoni o le tua. E le suia le fai me le o le tua le tangata wha maoni, ma le tangata e wha momua le tua. Our reminder this morning, wha maoni le tua. Praise the Lord. Ke re maanga ia i le kākai, e lue wha maoni le tua. Whakul mako o komiki le. Na ukara lenga whain mako o komiki le, mtanga luanga. Anga mawhainga au ngau ke whaiangi ki uke ia e leisa o kofinga. Ai whakanga mai o o ke whaia uma ki uke ia e leisa o kofinga. Anga ele skai misi e longa pipi ile taito le loko moa uru se i kurou. Se e longa e whai, ei a fio mai a lau fio. O ele ka ue a ulmeanga. Ai pau al me tau e tau. Yesterday is gone. Today, wha maongi, whai mere lei oia, whai mere lei, a maongi, whai mere lei, wha maoni le tua, a mata tu I lau personal walk la oia savaringa. Nanga ele mwhainga ko kong whai wha maongi, whai le lei, whai mere lei ka koainga. Ai soro mua ko yaka ikale ka maa, whaianga, soro mua ko tina whaianga, soro mua ko karavou whaianga, le ai, a vese whaianga, e a maka foi, sui le whaianga I wha maongi. Both words starts with F. A vese whaianga, wha pi e wha maoni, ai kura I mai oi. Se whamunianga le tua. Last night, anga por kako o, tina, o, wa fia, I kilo aku, tātua ainga, mai maupeanga e umanisia, mise le ia wanoa. Wai aku kua na mkuka, e vaenga na sa so ai, amin vaenga le sa ku mai kua na mkuka. Maanga ia au taravou sai tua, well done. Nei tina me oma oka, whanau la iti oka, nei ta mama tua, to ino la tua kalesia. What a nice occasion. Ai one ngalo ya te oe, ta pēna lo o lama. Ma e rupo le tai au lenga whamai. Ia kako nau. Ia acknowledge le mea ua umonga whaia ele atua. Ai le whapenga le sulu kwa, manga onga. Bisi rol manga onga. Le koe whafonga mai le atua I lula. Ta pena oe, whai me siri le atua. Wha maoni le atua. Wha manuia mai le atua ia te tatu. E le ngalo I le atua. Le tangata wha maoni ma le tangata whai mere lei ia te ia. Fiku kau sanga aru ese le tina lea, ese po whesea kungu unga o iai fia maua le ola o ia misiana tama, ai toi fōi mai a, o la e whaakari e kur whamurianga le tua I le tangata whamaongi, ai fōi mai e perfect le taima le tua. Anga whape lima mingu ke pe I kura kuai mei, e saua umal le tala noanga le tupu, le whasili le au na yakiasi, ai sa vali mai kongu I le perfect time. Isa, se o le tua fai me perfect. A pinge le tua lau savalinga mo fa, senga le tua lau kalenga. E sau ai perfect a meu. God bless you this morning, family. In the name of Jesus. Amen. Tado team from mole.
ini mai o fonga ni tai au, please. Hallelujah. Praise the Lord. O ngi fa sa lave se me ya te oi lo fa maoni le tua. O ngi fa lave se me ya te oi lo fai me le tua. Mai tina lea, siona tō lua. O loa le tangata pa ia o le tua, le tangata lea whea le tātou whale. E lei whai e wha maoni e tina lea i le au onga. Anga whai wha maoni o ngore pa ia o le tua lea. O te tonu o long whale ma long mauta. O ngore au onga lea tua whea. O tātou te whai e mea o na tangata. Pai alu sawa o e le tua whai me le lei. Wha maoni o ie e le tua. Mai loa lea, whamuria mai o le tua. Whaporo kalame le tua, le teimi o ana whamurianga ia te i tātou. Hallelujah. A whai e tere a wai le lotu pārangi nei tai ao. Pe tusa fui peanga wai ao e mana o mia se talo nei tai ao. A pia tu lai nei tai ao fwani. Glory to God. Ua nei tai au siti nasu nema ne ua matua lona tōlua. So she's virtually given up about having a baby. Matua lona tōlua. Ai le uma wawenga le tua le tātou te ua mai. Don't give up on your goal. Don't give up on what's in your heart. Don't give up on your gift. Don't give up on your blessings. O re tua whai mea mawhai o ia na te mawhai. Te whaatoa, whaatula. Let me ask this morning. Ei seisi ki e ua misi rau wa ai. Within our family, mana o Italia, Yesua e vema li im whaola i nitai. The word of God is for you, person that has received Jesus in your heart as Lord and Savior. It makes all the difference in your heart and your life. If you want Jesus this morning, can you raise your hand? Praise the Lord. Hallelujah. Mātou te whafteia oe le tuara mātou te mai lo whionga pa ia sa mātou whaalongo e nei taia. Mātou te le whaatalitali se ia e whamanuia iai mātou o na mātou whaftei atu le ia te oe. Ai o whamanatu ia te mātou le tinasu nema lea. Sa ilo ma whiri lo na loto. Se mea le lei e mwhaiona i whaia au ona ia te oe. E alai lau au ona na whea lo na mota mo na whale se lātou a inga i le aso ma le aso au ngā lulua e mo le whina ngalo le tua. O le nganga maulunga le nei tai ao le tua o mātou tūlai. Tofu lava i mātou mamana onga. Sila e lau whanau le nei tai ao. Mātou te mana o mia, mātou ngā lulua e ma le whamaoni ia te oe. Whai mele le ia te oe le tua. Te whapora kalameina mai au whamurianga i o mātou o langa. Ma le tali i o mātou mana onga. Nei tai au tūla i atu lau whanau o wā oe le mātou whamoe moe. O oe le mātou atua, mātou te whalango lango i ai me ua. Mātou toe whamana tuina, mātou tangata. Le mātou nau i a te oe. Ona ole tāpenanga ma le tongiola ua uma o na e saunia. Wā lai o na whamaina o mātou tangata. Nei tai au te talo ia a whamanuia.
Iau I lau whanau I le nei tai au. Whawhiloa I so se mana onga. Le atua le tamai o mātou tu rai. E le ato o tō mātou tangata. A o le iai o oe le atua. Le manuia lea o le mātou sāwaringa. Aua ni whaseino mātou manatu. E mātou te ena I whamonianga wa umona e tā pena a wholosia mai mo mātou lau whanau. Whamanuia I lau whanau le nei tai au. Mana tua fuinisi mātou te leo mafuta. Ka le lo sua whapele Isu. Amen and amen. Ia le li I tātou lala mai lalo whaftai. Kalauina, bois mo le tātou lau ni tai au whaumai. Hallelujah. Wina fo I tātou o whaingaruanga o le mole. Kia kono mo tātou sauninga whamuta. Ia le li. Tātou nau ia ia whamanatu na rofa maranga leo le toa. Tātou tala noa so ai. This is the grace of God. It's already being prepared. We'll live on what whaia le toa. Yesu si taulanga. So all we're doing is remember the sacrifice. Ia le li. E sauni le tai au ia. O I tātou le nganga whaftai le tua I lona lofa malona anga le lei. Hallelujah. So se teimi e o mai le lao ai nei e. Ngona le maulalo le loto ma le mawhawhau I le tua. Tātou nui tu sa uma tātou. Mga nei a fwili tau tinonga Daniel nei tai au. Mo fwili whawhonga ini sol nato e kālesia. Teimi o tea. E teimi an whaing tātou whapei fo tātou tangata lea o ngā. O le ai ma se mea I toi mawhaia e lawe ai nai tātou. Sa o le lei. Tā pei se runga o tātou a manatu. Sila fia ma le loa. A tātou oro I le tua. Tātou I lolo I o ia o le tua tuawa noa. E maua I tātou le tali me uma. Whapalengi le tua me lona lava taimi. Toi whafoi me le tua whamonianga na misia I ate I tātou. Te mai whamon mole whapa ia I le areto I le neitaia. Le mātou nau lea acknowledge me whamanatu. Le maua lungo lo sila I le tangata newhia. Tu sauro tino I sukeri soe. O wha lava lava o mātou malo loe. I nisi o lau e kālesia o lo tangi atu ia te oe I lau whamalo longa I le neitaia. E le ai se isi whamoemoe. Na o oe lava pe ona tā pena e le whine su nema lona whale whauru whale ai. Lau au auna le tuai. Tā pena fue o mātou tā pena o mātou tangata e whauru whale lo pa ia ma lo ma malu I le neitaia. Le ava ma le minga o mātou te leti te inga au whamonianga ma lau whamalo longa. Ai si atu o mātou lima ia te oe I le nganga whaftai me le nganga whamanu. O ripu foi o le whenga inga fau I lo toto Yesu. Hamal mole whapa ia. O umo le tā pena le taulanga. Mātou sauni e whamanatu ma le fia ma le oli le neitaia.
I ia pe oe o Yesu. Amen. Umo na whaia le whaaftai, tango Yesu la reto. O ia tofi tofi. Hallelujah. Vea oe ma tangata whamaoni, ma tangata whai mea le lei le tua le meitai. O ilo ilo toi tā pena. Pai se si me sili mo loa tua. Whatusa fo ilo na toto ma Yesu, iau tau whaia. Me whamantunga iata. Ta molmole au tu whatu. Ta ofisi tātou talia whatas. Hallelujah. Praise the Lord. Whamanuia tele le tua tau sunga le tau. Le swafo Yesu. Amen.
tua lau talo ia. Iso natu ainga tatu te reo mafuta. So ngai asi oro ia i Samoa. Loto ma filana i Australia. Timo ma Max ma whanau oro i Wellington. Nisi oro o ngā lua i ni tai ao i le mwhainga ofu me ngwanga oro. Nisi oro tua mia. Ma tua i lau te talo ia. Ma tua malo lo malo ia te punai ma te nai awa epa. Wa una fo ia ta ele mo vai mika ma fatu e aline. Tu la i mai mo le taitaina o le matanga luenga. A mai se le komiti fa foi. Ana tua i lau te talo nei tai au. Te mina i o te warauina le sumo ia le ao ma le fatu e ko ono fa mo le sumai. Sumai lu mai nei mo sina minute. Tim sauni la tu pese hule le love grew where the blood fell. Kamai tu la i mai lu mai fa sanga me tatu la ai. Kamilo lo tu toi la reto ma le wina le taia. Na o Yesu mai o wana i aise me tu toi le taia o la tatu sulu. No fali o le tua la na famalo longa ia lao. Mai fo mai e le mawhai. Ai mai le upo le tua le taia o e mawhai e le tua. Sumai. Ave malo tali tonu le tu. Ta o mal datu e kalesia fa un mole sumai. Tu lai mai tua o la. Tina sumai. Tu lai mai tua pon. Let's stand united in the name of Jesus.
lima le nei tae au le whatusa o le tino ma le toto Yesu. Malingi o tātou le mata ono le tātou wāra lofa. Just imagine what he felt. O iei o iei lunga le sātauro e luna lofa ia te oe mā. Pātou nui nai. Pātou nui nai le tauranga ono le lofa o le tua ia te i tātou. Hallelujah. La tātou saone te lia le nei taia. Na oma. Whaman more whawhiso. Tai mai toa ao ia pai mai ai tangata ngai o luma a matatua. Ia le ao ma pono. Pai mai o ao. Ho o rau taravou. Whoever's in front of you, just reach out. Touch their shoulder. So that ia kongeki o matatua le taia. Le tātou wore le tua le tātou tarasanga. Family. Tātou whātou tua o ma tātou tali tonu le tua. O mana talia, ko uso mai tātou pese, he mā ngia mātou mo whia, polibis. Mole ana te uso mai tātou pese, o na tātou saoni do lea. Tātou te talo whaatasi le tua, le nei taio. Le tātou talia, i le swafo le tua le tamā. Le tua lalo le tua le nganga paia. Tātou talia. Let's sing it again.
mai luma le tātou e kalesia. Au toro bou so mai. All the youth move forward. Reach out to somebody's shoulder. This is our family. This is our church. You're part of our family. Come on. Tātou tutu fatasi. Tātou ainga, tātou tutu fatasi. Tātou walau fatasi le tua. Unity brings anointing. Tu fatasi. O ai le faunga. O le mana o le tua. O le sila fia o nātua ka le sia. Ma se nase le sunga ia rao. Mai report te fōmai e le talfia ngai ma le tātou whalonga. A tātou sulu i le tua o le tua whamaroro. Hallelujah. O le tātou te talo. Tātou tau whai te talo whatasi le tua le leitai. Hallelujah, hallelujah. Ta mai o mātou whalongo i le nei tai au. O oe oro iai le ato toanga. O le taiminga o le mātou soifuanga ma le mātou o langa. O oe le tua e te whai mea palengi. E le eise mea so ona se ma whale tonu i luma o lau sila whanga. We sila mai le nei tai au we whawhonga. Tūlai atu lau whanau. So e tai o mātou lima ma ao le nei tai au no o tasi le mātou loto. Mātou atu ai lo no fo ali le atu ai. Wa oe le mātou whamoi moi. Le eisi mātou te suru whai ai. O le mātou whatua tua ia te oe le tua saifua. Le tua manu malo. Talo le tua le nei tai au. Ao mātou tūlai a vea ia o mātou lima. Ma so tanga o au whamanianga lea tuai lo mātou tamau. Pa ia tuai lau au au nei le uso le tamaya le au. Mai lona tu muai se o le lofi o na vai. Le mana loa nganga pa ia mātou te whatonu i le mai. I lo swafa Yesu mātou te whatonu i le mai. Alu ese mai lona tino ai whamalolo ia te ia. Le atua sila ane o oe le atua e te whai mea ma whai. Wano ano ai. Au wāwenga ma au whamalolonga i te tono le nei e ka le sia. Ue whamanuia mai ia te mātou. O le mātou atu le ia te oe ma le mātou talitonu. O oe o le atua whamalolo. Sila ane lo watali le nei tai au. Patula i lo mana e ala i lo suafa Yesu. Mātou tu fatasi ai le nei tai au. Tasi le manaonga. Lau whamalolonga i lau au na le uso nei le nei tai au. Fo i le vi inga. Le whamanu ma whane tanga ia te oi. Au wane i whai titi alo vi inga. Hallelujah, hallelujah. Whamanuia elo e ka le sion o lo swafa Yesu. And all of God's people say, amen and amen. Nuia le tua le tai au. Tonu lolo. Hallelujah. Now mai tātou i pum taulanga nei tai au. Tātou tīma o whai nguna o tātou.
le fale o Yehova sisi o lima alanga i Sion o e o makwai lo umalosi a ole atua famaoni fatalofa iso o se isi fai iai elelei masina ata fa o popo iai siva loa ma e alanga mai Hallelujah, hallelujah. Sorry. Praise the Lord. Praise the Lord. Satu tula i manias. Ele o se aso fa noa. I ua kimo masavini. Ai e tapu ai mai siva fia dele. Amen. Siva kasi mai am tato wola i tato ainga fa mele pese fa ta lo fa se tasi ma e fa ia ele leile ali. Fa ka lo fa kasi da i se lima lo lo so. Ai sa unine ke halu fale mai halu fia neva yesu. So pese mai ai. I le fale o Yehova sisi o lima alanga i Sion te o oe ua mafuai lo umalosi a ole atua e fama oni fatalofa i so se isi wai i ai elelei masina ata kao popo iai siva loa ma e alanga mai ale aleluia oh ale aleluia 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 apai o e mapatie avenga ua le maua se sa o lo toma alu nei loa a begile alini awa e avanoa so se taimi taunia so umana onga tu na te papoponga taria nei loa e upo leola alanga le utele ale aleluia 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 Hallelujah, paptaita te olala mainalo. Ole amato tu uanei famanuia mai oele asua. Me